Hello, hello. Leitung bup a om Zomi a kuamah ciat. Tuni October 11 ni in ah ZIUSA panin ah a ka khat ahi PAC min tawh tuni Tedim meikang vai i muhzia in PAC idea table ci-in ah min na phuak ung in ah min na pia un ah tua tuni in ah Tedim meikang vai lunghimawhna mailam ah koi bang kalsuan leng hoih ding cih muhnate tuni in ah kikum ding. Hih pen mimal i muhna hi in ah kipawlna min tawh thukhensat hi lo hi cih tua hong ngai mimal khat ciat tungah hong gen nuam masa hi ung. Tuni i khuapi, Zomite khuapi i Tedim ah meikang vai muhzia hong gen masa ding in ah Pu Zo Tuang, sampah nei maw taw? Pu Zo Tuang, nang hong pan o le, lungdam hi. Lungdam hang ei. Tuni ZIUS political affair min tawh dan a sapna nong kihel thei ding ka hih manin lungdam ing in ah, kei zong ZIUS a kong kihel loh sawt pian ta in ah, tuni hih vai tawh kisai gen ding pen kei muhzia hi ding a tawm khat hong gen ning in ah. A masa in ah Zomite pen i gam i lei zong neu bek tham lo in ah, kumpi pan i ngahna khat van khat peuhpeuh pen i lamkhiat nading, i bawlkhiat nading pen hamsa mahmah in ah, inn khat i lam nading bek zong pen baih vet lo. Ei sum tawh lam ni ci leng pen a kilam zo ngiat lo ding hi maw? Tua pen i theih ding thupi in ah, tuate pen i neih sunsunnate pen hal ding hi lo zaw in ah, puah ding in ah, koi ci leh tangzaisak ding cih ding hi zaw hi cih pen a tawntung a kei muhna hi maw? Tulaitak a thautawi kipawlna a tuamtuam, Zomi thautawi khempeuh maw, kuakua ci tuan khang in ah tuate zong hi kha thei ding maw? Ki-um mawh pian ci in ah, ahi hang kua kipawlna, kua kipawlna hi zong ah hih dan pen hi het loh ding pen thupi mahmah ding. Nidang in ah hih bangci di a, revolution hong kipat tung in ah PDF lamte na bang hong hih masa pen hiam cih leh, hih Israel thau a ci ding hi a, MPT thau a teng hong phuk in ah, sanginte, zatote, ahi zong in ah kumpi zumte le ei lam zawh ngiat loh ding leipite hong sattat ci ni, hong sattat hong hal in ah, tuate pen cikmah hun a PDF hi zong, Zoland hi zong, ZRA hi zong, kua galkap, kua galkap hi zong pen hih dan i hih ngiat loh ding pen thupi mahmah ding hi. Tun galkap kumpi khat ahi zong, galkap khat a diak in ah Kawlgam galkap i cih hang amau pen tulaitak pen government hi maw, i theih ding ah, i mangngilh loh ding ah. Amau pen leitung i theihpih in ah kumpi khat in ah bond a kici bawl thei ahi ve. Ei gentehna, ei khaktanna ciang tawh pen amau a thanem ding peuhmah lo. Hih cell tower, phone tower te, kumpi zumte i suksiat hang pen amau cikmah thanem ding hi lo. Tua kong gen nopna bang gen nuam hiam cih leh, government khat in ah government bond cih nei. Ahih kei leh municipal bond kici in ah, bond kici in ah tua pen ticket hi in ah, den nunglam a NUG in a zuak bond te dan maw. Ahi hang NUG ta dan a guarantee om lo hi lo. Amau kumpi khat in ah, kumpi taktak khat in ah bond khat a zuak leh amah khan nei in ah a tungah face of value kici in ah tua i manzah om ding, tua bond i manzah om ding. Tua khit ciang coupon rate kici in ah, tua bond in percent bangzah met ding, kum bangzah sung met ding ci in ah tua pen amah khan a nei ngiat ahi ve. A deih hun hun a sum a kisap leh kumpi khat in tua bond te zuak thei. Zuak theihna gam tuamtuam in lei thei. US bang ah US Treasury bond a cih leh bel mi a lei nuam pen bel a kiphu hi ziau. Ni khat thu a bei hi ziau. Sum a kisap leh kumpi in a ut hun hun a bond zuak in ah a lam nop peuh lam thei. Tua ahih man a bang hang a hih hong gen hiam cih leh kumpi khat khawng pen ei hang tawh, en, sanginte, zatote, kumpi na khat peuhpeuh hi zong in ah te khawng i sattatna hang a thazawm ngei ding peuhmah lo hi cih pen a masa in hong gen nuam ing in ah. Tua khit ciang in ah khantohna sungah democracy ah a thupi penpen bang hiam cih leh khantohna hi lo in ah suahtakna maw. Sen gam bang pen khangto mahmah napi in a gam uh ah nopna daihna om lo. cih dan khawng i theih ding zong thupi maw. Ci hi vak in ah, tua khit ciangin ah a tomno khat kong gen nop bang hiam cih leh, Zomi le Chin cih pen a kigawm thei lo tui le sathau a bang hi hang in ah, hih ei pen a tamzaw Malaysia le Malaysia pai kitam in ah, Indonesia, Malaysia, Brunei cih ten pen pau nam khat bek zang ai ve. A ngeina, a tawndan, a lamzan uh zong kibang. Ahi hang gam khat a ding zo peuhmah lo maw, i theih ding ah. Ei Chinte le Zomite pen cikmah hun a i tawndan, i paudan zong kibang lo. A kigawm ngei lo, a kigawm thei ngei lo ding maw. Tua pen tuate tawh i kigawm, i kigawm na phang cikmah hun a zong kigawm ngei lo ding. Zomite pen Zogam kem bit ding, i gam a van hoihte susia lo ding hi hang cih, tua thang pe nuam ing nah. A tom in ah tua teng hong gen ning ei leh, lungdam ei leh. Lungdam ei, Pu Zo Tuang, ZIUSA board lui. Hin nakpi ten lungdam hei leh, tun a ban ah Pu Piang nang nong pan dia, Pu Thomas Piang, nang i muhzia, Tedim meikang vai, tu tung in ah mipi in ah kilunghimawh mahmah. Ahih tak ciangin ah nang hong pan o leh, hong gen o leh, hong zom o leh, lungdam ei. Ei, lungdam ei Pu Hau Mung hun nong piak. Hong ngai dide ding ka ci hi na, na thugente uh. Hun ngah kha kei manin a angtang ing ei. Hei, na gen mah bangin ah i lamet loh ci ding hiam? A piang thei dinmun ah hun laisan tak a i lamet loh hang hi ci bang a tuak kha hi hangin. A diakin ah Tedim khuapi a a om ahi zong Kawlgam sunga a khuakim a khuapam a omte, i mipite patau le dah mahmah ding ci ka ngaihsut ciangin ah nak takpi in tu tung thupiang bang bel a beisate zong hawmthaw huai lo napi in tu tunga hi ci banga meikang khawng i zak ciangin a dah huai mahmah hi ci khat, tua khat gen nuam masa ing. Tua ciangin ah tulai santak Kawlgam khuahun pen i theihsa tek hi in ah, a Kawl taktakte omna khawng pen kisia lo khol lo. Ahi zong ei kiang bangah tu tunga galkapte hal maw, ahih kei leh Zomi galkapte hal maw, ahih kei leh tulai santaka revolution a kihel PDF i ci hiam, ZFU i ci hiam, tua dante hal maw ci bang kei bang bel kua i hal lian ci bel thei keng. Ahi zong hi ci bang a kihal ciangin ah a diakin ah i ngaihsut dingah nakpi in kisum hi ci kei bang gen nuam ing. Tua ciangin ah ei a kiu khat ah Tedim gambup, Chin State bup i haltum zong a i met luat nading om lo. Tua ciangin ah hih galkapte nong hal takpi, ahih kei leh hong hih takpi uh ahih leh zong ei pen a tuamtuam, min tuamtuam pua lo a, a kipumkhat a na i sep ding tua thupi sa ing. In ah mipi i van neih tun gentehna in tulai santakin ah galkapte in aana tengin ah galkapte i thuneihna nuai-ah tu tunga i inn halte bang a kizang ci mai ni, kumpi i neih hong suak ahih ciangin democracy takin ah kipua hi leng zong a democracy kumpi van zat ding. Hih bangte pen i suksiat mawkmawk pen, hih i suksiatna hanga i gam kikhel nading hong hi pah het lo ding ahih manin ah ei Zomite a dingin ah nak takpi in supna hi cih tua khat mu ka hih manin ah dahhuai sam mahmah ing. In ah mailam ah a kuakua in ah i mipite a patausak lam le a dahsak lamah pang lo in ah i mipite i dahna patauhna panin ah a khamuanna, lungnopna a pia zo i suah ding. Tua thupi sa ing. Tulai san takin ah kuaten hih ci bangin hong hi a, kuaten hih ci bangin hong susia hiam cih pen i gen theih lian, i mitmu hi lo ahih manin ah bangmah kigen thei kei. Tua ahih ciangin hih bang thu le la in ah Zogamte, bang ci ding hiam, Zogam sungah hih bang thu le late i zak nawn loh leh hong om nawn loh nading tua mahmah thupi sa ing. Tua ciang hih banga a na hihkhial kha, a na sem kha i om leh zong mailamah hihte zom lo a, hih ci dan gamtatna tawh i gamtat loh ding tua thupi mahmah ding hi. Tua ahih ciangin ah a beisa sangin ah hong pai lai ding thute, hunte manpha zaw thei ding ahih manin ah i gamtat khelhna ahi zong, tuate khempeuh pen mi nung ciamteh ding hi mawk in ah, a kuakua in ah hih ci dan a gamta lo a, i mipite i khamuan nading, i mipite i lunghihmawhnate a gum zo ding lamin ah i kithawi ding kei bang thupi sa ing. Tua ciangin hih tua innkangte bang ci leng bel mihau khat in zong lam zo pah kha thei in cin, ahi zong hih bang nate i suksiat tak ciangin ah gualzawhna kingah pah ding hi het lo ahih manin hih dante tawh i kito loh ding, hih dante tawh i sep ding leh i han takpi leh pen a bu taktakte khawng maw, galkapte mudah takpi a i hih leh zong a galkapte bu mah sim zaw in maw, tua hih ci dan mipi civil nasemte i omna khawng i hih khak loh ding tua thupi sa ing. Ka gen nop a bel khatna dah mahmah ing, hih ci dan i gam sunga pian. Tua ciangin ah a kim a pam a om khuanu khuapate i lunghihmawh ding leh a cihmawh zia ding uh, a sinkham dan ding uh ka ngaihsut ciang hehpihhuai sa ing. Hih bang i gamah om nawn kei ta peuh hen cih tua khat gen nuam ing ei. Hun nung piak Pu Kham Mung na tungah lungdam ing ei. Lungdam ei, Pu Thomas Piang, na gen takin ah Zomite in i theih dingin a Kawlte lak bang pen sipuai pongman ta, bangmah thubuai om lo, ei sung khawngah i buai kei hanga pen i gam kikhel khol loh ding ahih tak ciangin ah in thu ngaihsut huai mahmah mah ei. Dena Pu Zo Tuan gen mah bangin ah zong i sanggamte tawh bang peh pau kibang lo mawk ahih ciang tui le sathau a kibang hi in ah, in amau khawng in ah ei sung khawng hong sutuahtuah, ei a tua hang khawng tawh ei sung khawngah a buaibuai, a gamtata khawng hih ding zong a dahhuai mahmah hi ei. Nakpi takin lungdam ei, Pu Thomas Piang. In a banah Pu Mang Sen, nang nong zom dia, mipite tung na vaikhak nop ahi zongin, in nang i na dahpihna, nang i muhzia, nang hun hong lau leh Pu Mang Sen, lungdam ei. Ei, lungdam ei, Pu Kham Mung. Thu tawh kisai in bel meikat vai hi mawk in ah dah mahmah ing ci-in ah panna in ah gen nuam ing. In khuai khawng zong i loihsak nop leh mei khawng tawh kihal gawp hi in maw. In i khua khawng i hal gawp leh pen i khua kilawi lel ding. In kiteng nawn khol lo kha thei. I khuabup zang bangin kang leng maw, zong ten ngamhuai nawn lo thei ci khawng om thei. Tua khawng zong tampi tak i ngaihsut ding maw taw. Ahi a naingan zi vai bel a thukhat ci phot mai phial zuzen ni in ah, van suksiat tawh kisai maw. En, tua dan hi in ah, hih a hal lamsang tawh a hoih lohna pen tuma kum 2000 lai bangin ah ci teutau zen ni in ah. Topa Jesu hun lai-a Nero kumpipa na zong Rome na hal ngei ve maw. In tua pen amah zong gitlohna tawh hal hi lel in ah, tu dong a min hoih tawh tua pa pen minthang ngei lo ve. Kumpi ahi pongmawk hang a maw, tu dong mah min sia tawh a paisuak ahi ve. Kuaman pakta tuan lo. Tua a Rome te peuhmah, a khuapihte zong pakta tuan peuhmah lo hi mawk in ah. In a democracy cia deih kei sam na piangin, ahi hang a i lungsim pen democracy nei zo ding tesen a maw taw, i lungsim puakzia i neih nai kei leh pen a dahhuai mahmah khat i mipi sungah tua kei muhna hi in ah. Hoih takin ah ngaihsun a maw taw, hih bang a amsate limlim pen suksiat vet loh ding cih pen thupit zia pen kei bang tampi takin ah tel semsem ing. In ah hih khawng ahih leh antique ci-in ah, van lui ci-in ah, a lui mahmah, a kia dekdek, phial dek nangawn zong, man ci mai ne, tang lui, ban lui ci nangawn zong pen hal cih thada a maw taw, hoih taka kikem cing nam hi na. I neihsa khat limlim maw taw. En tua pen a pammaih mahmah le, mi na banga Saigawng le Sial lawi ciacia pa ci na. Ei pawl pen, i Zogam pen zawng mahmah i cia, ei pawl gawng leng pen a kigawng geng i guh bek a cia ni mai ina maw. Tua pen i theih ding. Mi state dangte khawng pen mel ei sang hau zaw. In, tua dana tua siatna a deih pial bawl le zong amau hi zaw deuh lai ci ni. A van khawng kisiam le zong hi deih, hi zaw deuh lai ci ni. En, a yang ei pawl pen tua khat bek nangawn i bang ci da building ning khat bek maw taw, a siatsak nangawn zong pen i lam zawh loh. Nunga bang, i sangin maw taw, Tedim a i sangin bang pen i pate khet lai peka na kahna uh pen, a tute khet nangawn ah kilam zo nai lo cih khat dan am kei in maw. I zawn dan zia le maw taw, a lem loh zia. Na suksiat pen hoih loh zia. Tua pen bel a kua kua, koi pawl, koi pawl thau tawi in tawi ta kei le maw taw. I mipi khempeuh i lungsim sungah suksiatna limlim lungsim pen i neih pet loh ding. Tua bang kei bang hanthawn nuam ing ina, tua le hih bang a tulaitaka maw taw a lauthawngna tawh, lunghihmawhna tawh, sinkim lunggim a om Zomipih kuamah peuh tungah Topa in ah hehnepna le khamuanna le maw taw, bang ci ding ia, lungsim nopna, lungsim daihna hong pia ngiat ta hen ci in ah, hih takteng panin ah, ka omna Tulsa panin ah ken tawm hong gen nuam hi ing ei, lungdam ei. Lungdam ei Pu Mang Sen. Na cih takin ah tangthu a kiat a suak in ah, tu laitakin tua bangin a susiate a min i gen theih lian loh hangin ah kilang veve ding, amau na at veve ding suak in ah dahhuai hi zaw ei. Lungdam mahmah ei Pu Mang Sen. A ban in ah Pu Thawng Zam, nang nong zom dia, mipi tung na vaikhak nop ahi zongin ah nang i muhzia mailam ah hih ci kalsuan zaw leng cih nang hun hong lau leh. Ai ve, lungdam ei Pu Hau Mung. Tuni in ah Zomite'n i neih sunsun Tedim khuapi meikang cih thu tawh kisai in ah, dahpihna, lungnopmawhna gen thei dingin ah hun pha nong piak man un ah nakpi takin ah lungdam cih a masa in ah gen nuam ing. In, a masa in ah mipi hih i live a ngai khempeuh in ah nong theih ding uh ka ut a bang om hiam cih leh, Kawlgam khuahun tawlanzi tu laitak buaina i gen takteh, i muhdan i gen takteh pawlkhat in ah a Min Aung Hlaing Kawlgam kumpi, Kawl galkap kumpi khawng a gum, a panpih cih dan khawng in ah hong kituat pahpah in tua pen a kua a kua in tu laitakin ah Kawl Min Aung Hlaing le a lawmte peuhmah pen kipanpih lo, kimudah lua hi, kipanpih ngei lo hi, kipakta vet lo hi cih pen a kuamah peuh in ah hong telpih dingin ah thum masa nuam ing. In tu laitak i Zomite dinmun tawmkhat tua Tedim meikang vai tawh kisai in ah ka lunghimawhna gen ni ci leng in ah, Lai Siangtho tawh en ni ci leng, Lai Siangtho sungah hong uk kumpite thu na mang un ci. In hih bang i et takteh khat veivei kei bang bang lunghimawh ka hiam cih leh, Kawlgam pen Pasian in ah kumpi di a sehsa na koih hi lel in ah, en thautui, thauvui, thautang tawh kilemna i sawm pen a man mah diam cih zong ngaihsut huai sa ing. Takteh den a ka mai-a Pu Mang Sente zong in ah, Pu Piangte, Pu Zo Tuangte gen bangmah in ah, Kawlgam sung hoihna di democracy i deih manin ah i pandan pen a man mah diam cih khat zong ngaihsut huai mahmah in ah um ing. In tu laitaka siang gen leng in ah inn susia, lo susia cih pen Kawlpa pau, Kawlte pau kawmpak leng in ah a cian pet a kici thei hi. Hi Zomite in ah, gam khangtote in ah a gam sung uah bang na sem hiam cih leh, tanglai-ah a pu a pa lamsa uh inn gil lo gilte pen kepcing na di, deihtakin ah dai um in ah puah in ah museum thupipi suahto uh hi. In i gen nopna hih mipi neihsa, kumpi neihsa, van khat na khat i suksiat manin a bang metna om dei hiam cih pen kei khuaisen hi. In Kawl galkap mudah a hua i hih leh a inn a lo i suksiat manin ah en bang metna nei a, galkap kumpi in a bang supna nei hiam? A septak mah ding hiam? Cih pen lungngaihhuai sa mahmah ing. In tu khit ciangin ah i etteh ding leh a sawt nai het lo tuma kum khat lai-a thupiang Thantlang khuapi i muh theih ding om ei. Mindat khuapi i muh theih ding om ei. Tunah Thantlang khuapi vut le vai suak kei, Mindat khuapi vut le vai suak kei. Hih tawlan zia amau Thantlang khuapi kihaltum, Mindat khuapi kihaltum. I Kawlgam kumpi hong kilaih nai na, kilaih zo peuhmah lo. Hi in a tawpna hih bangah i gamtat pen kua sum dei hiam cih leh Zomite mah sum ding hi hang. I na ka sak penpen ah, khasiathuai ka sak penpen ah bang om hiam cih leh i Tedim khuapi sungah tu laitakin ah ei gamdanga om a kuamah peuh, i u i nau, i nu i pa, i sanggam i bei phungte omna i khuapi hi, i neih sunsun khuapi hi. Hih laitakah thautawi pawlkhat in ah hih bangin ah gamtatna hangin ah Tedim khuapi sungah inn nih le thum kang hi. Hih inn kanna hangin ah i pitek, i putekte lungsim ding ka ngaihsut ciangin ah na sa mahmah ing. In amau bangci bang ngaihsun dei hiam cih leh thau ging, gal kidona gim za in ah meikang, meikhute hong muh tak uh ciangin ah khitui luangin ah, naptui kai in ah i nu i pate, i sanggamte tampi tak thum in ah tau uh hi. Tua ahih manin hih thumna le taunate pen ei gamtatna hanga piang hi a, vanlaizang pana hong kiasuk hiat lo a, ei le ei kibawl mana, ei le ei dahna, lungkhamna piangsak cih pen, hih pen democracy tawh kituak ding hiam cih pen, hih pen kei khuaisen hi. Tua ahih manin ah mailamah bangbang ahi zongin ah thautawi a kuakua in ah i mipi, i sapi le i khuapite i suksiat het loh ding thupi sa ing. Tedim a zum khat le nih i hal sangin ah mual tuka galkap len a paito in a mite, a galkapte va that to le a galkap mudah i hih leh tua pen ahi ding mah hi. Thautawi khat in nasep ding zong tua mah hi. In mi neihsa, mipi neihsa, i zum neih sunsun, ei tha tawh i lam zawh zong ahi lo. Hun khat lai pek pana hong kilamsak, a kipuah zong a kipuah zo het lo. En i neihsate va susia sia cih pen Zomite mailam ding, ei le ei tuisa a kibuak hi hang cih pen mipi in ah i theih ding a nakpi takin ah thupi in ah um ing. Tua ahih manin ah bangbang ahi zongin ah Kawlgam galkap kumpi mudah mahmah i hih leh i Zogam sungah zong galkap tu bangpi a a tam leh galkapten aana deihtaka hong nasem a mipi hong bawlsia zong hi khol kei. Zanggam sungah tuaksuk in ah Zangkong Manli ate i sim zawh zah in sim in ah Naypyidaw khawngah zum inn lianpipite va haltum leng tua hileh i masuan pen kimui bun baih zaw ding hi. Tua ahih manin ei khuanawl khawng, gamnawl khawng, dainawl khawng ate hih banga i gamtat siat a, i gamtat tat leh pen ei mi mah, i nu i pa, i sanggam, i unau, i khuapih, i tuipihte mah in natna le gentheihna le gilkial dangtakna hong thuak lel ding hi. Tulaitak diakdiak bang van man khang in ah, natna hang hi ta leh, galkap kumpi hang hi ta leh, nuntakna haksa kisa mahmah kawmkal ah hih banga i neihsa, i khuapi sungah dahna le kahna le hagawina i piansak pen mailamah i tawlanzi masuan zong Pasian in ah hong thukimpihna maw cih zah dongin ah ngaihsun ing. Tua ahih manin ah bangbang ahi zongin ah mailamah thautawi a kua a kua ci kang, hih banga mipi dah nading, mipi lungkham nading, mipi supna bai nading peuhmah in ah kuamah in hih bang na peuhmah hong sem nawn kei ta peuh un cih kei lunghihmawhna le kei dahna le Zomi movement ka itna le ka veina tawh tua teng hong gen hi ning ei. Lungdam ei. Lungdam ei, Pu Thawng Zam, kician ei, kicing peuhmah ei. Ina a banah Pu Dong No na lem hia nang? ZIUSA ED Pu. Ai ve, ai ve. Ai ve, tawm bang gen ding maw le. In, bang hoih ta le i lungnop kei maw. Kei zong Tedim bang ka pian khin na hi na. Zong ka pian khin ka suah, ka khan na ci maw. Hi na, ka neu bang kipan ka tan 10 dek, ka tan 9 dong kom na hin. Mun dangte i lo hi sam khe na, Tedim bang bel a ki deuh kibang maw. Mi khin dong hi na i khan na tawm cik ki zo khan cin Zogam bup a ni thang hi na. In, hi bang tu zan ong pian ciang, kei leuleu bangin bel a building zong pa mai sangin mipite launa pen lau ei penpen maw. In kua tengin lungtang na ngah ding, kua tengin a khantawn lau toto ding ci pen kigen thei lo e maw. In tua pen na pen zaw lai ci ni in a, tua ciangin a, tua ciang ciang i news bel lian update kician a in update zo lo i ciangin a mi khat si ci ciang kiza in. Tua ciang khat a bel, a kap lian en zong confirm thei lo maw, tua i ciang a kingawh nading om nai khol kei in. I hanciam thei ding bel kua i mawhna hiam ci kan khop ding thu pen maw, a ti ciang mahmah ciang, tua pen a kingawh dingte kingawh leng zong, vai khat siang pen khai nung om maw, galkapte zong hi mahmah thei lel ci ni na, tua ciangin ei sung a thau tuite zong hi thei ci ni na, tu sung teng bel gen leng upmawh vive hi kha in cin, phek sanga i upmawh a tamzaw ding zong lauhuai ci ni maw. Eng bangmah hi ta le a kuakua i upmawh zongin a, i gam pen a, i gam a in meikang thau, i gam sung kikap ci pen tua bel i upmawh hi lo a man takpi in maw, tua pen dahhuai mahmah sa ing maw. In mailam ciang hi dan a om loh nangin a, thu en na thu hi ta le, baya, ei pan thina te pan teng ni ci maw. In tua hi na, tua ciangin a hi vai a ci ni na, hi Tedim vai ong kizom dingin lamen hangin a, news na thei uh le ong update un la, Tedim a thei takpi ten maw, in a facts thupi penpen in cin. Tua khit ciangin a hi lam pan, US lam pan, mate hi na hi vai na kong huh thei uh, mate huh na huh na kisap na zong ong gen hamtang ong ana kiun ci, mate tua pen zong ong gen nuam ing maw, in tua pen mipite kiangah kong gen na maw. In ong kingen khempeuh zong ong kihuh zo kei kha ve, a yang ong ngen limlim in ci tua. In tua ciang hi ta US a om ei Zomi khempeuh a ding ka gen nop bel i thu en na i phawk ciat ding maw. Tua ciangin a sanggam mel thei ni le a hi thei le phone i set ciat ding te ding maw. In tua le taka patak song ci. Tua teng gen pang ni Pu Hau Mung, lungdam ei. Ai ve, lungdam ei, ED Pu Dong No. Tom kim cing mahmah ei. Na nakpi teng lungdam ei, i phawk thak khong om hia, i gen ding a i lunggulh om lai hia? Om lo maw? Ina lungnuam peuhmah kei ina tu sun thapai bang zong kei bang ngaihsunsun ina in a sep kawmin i mipihte a bei, a sum bei pen ahih leh thu khat hi ina, i mipihte, i sapihte na i unau i sanggamte ina a lungtang bangzah tan nading cih pen i ngaihsut tak ciangin ah i dipngekna in ah kihmu thei lo in ah an kine zo lo ahih manin mailamah hih bang hong om nawn loh theih nadingin ah hanciam huai mahmah hi. A diakin hih galpi nihna hong pian khit tak ciangin ah UN te in ah Geneva Convention ah a thukhun uh ah khelhna nei lo mipi lauthawngsak lo ding, mipi neih le lam siasak lo ding, sanginn zato cihte kap lo ding, sukha lo ding, biakna ahi zongin ah sum le pai zong sipuazi, batazi, sipuazi ahi zongin ah sukha lo ding cih bang. Bek tham lo in ah gal sungah gal i mat leh tua i mat galte zong that lo ding. Galte in ah hong surrender khin tua pen ahih khit nak leh that lo ding cih dongin ah leitung bup kipawlnate in ah thu a na khung sitset khin ahih mah bangin ah mailamah Zomite sungah thautawite in ah nong kidop mahmah ding uh pen hih mun san panin ah hong thum nuam hi ung, hong condemn nuam hi ung maw, in ah mawh hong pia hi ung ci ni. In tua ahih tak ciangin a beisa hun in ah, a beisa kum khat lai in ah i gam i lei ah thautawi khat bek om leh hoih ding hi ci-a a kigengenna pen tun tu laitakin ah zong kuan hi cih pen kithei lo. A mu zong bel om, ahi a kuaman kigen ngam lo. A thei zong bel om tuak. Ahi zong kuaman tuhun, tuhun Zomite sungah a diakin ah thaumuk bekbek kingat ta ahih manin ah thuman zong kigen ngam lo a, lauthawngna vive hi in ah a lungkhamhuai mahmah hong suak hi. Tua ahih tak ciangin thau bek tawh zong hi lo, naingan hi tawh diktak a Zomite sungah i kalsuan khawm theih ding. Thau tawiten zong ni biuha tak tawh a kap i hih a leh a galte mah va kap in ah, ni sanit ciat tawh, strategy tak tawh i hih ding thupi sa ing. Mipi hih bangin ah lau thawngthawng sak lehang ni khat ni tak ciangin ah mipite in ah mangngilh peuhmah lo ding, tu khang a tengin hong mangngilh het lo ding ahih manin tua mipite khasiatna, lauthawngna in ah zong ei i tu laitak a a hoih pen dan a i sep, i tuakte zong pen daupai lohna in ah kinei kha ding. Ahih manin ah a diakin ah tu laitak a thautawi a kuakua in ah mailam ah nong kidop mahmah ding uh, mipi nong khual mahmah ding uh ci-in ah tua teng gen nuam hi ing. In ah a dah a kap, a lunggim, a khuangai mimal khat ciat Topa in ah hong ompih hen la, lungnop suahtakna hong pia ta hen ci-in ah tuni tua teng tawh hong khawlbawl hi ung ei. In ah tuni a pen den a ka gen mah bangin ah kipawlna min tawh tua bang lian gen ding cih khensatna hi lo a, mimal muhna hi ci-in ah hong gen phapha hi ing. Hong en mimal khat ciat le hong en lai ding Zomi a kuamah ciat Topa'n thupha hong pia hen la, mailam ah hong comment un. In hih pen khasim in ah a kinei den ahih manin ah hong comment un la, ka gen zel mah bangin ah mailam ah kei zong gen nuam ing ei na cih uh a leh zong hong contact le uh cin. In nang zong nang i muhna gen thei hi teh cih tua teng tawh a mansak suak ni ei. Mimal khat ciat Topa'n thupha hong pia ta hen.